السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. بغيت نقدم لكم واحد لابوش خفيف ديبارتمون 77. ما نقول لكمش يعني هانتوما شوفوا بعينيكم وانا نشم الريحه. انا مون بوين فابل هي الحاجه تكون على الفاخر، يعني راسنا خيانه فواغ مع لو بولي غوتي اللي في شويه ديال الضو. سنا غيانا والله ما نقول لكم واحد الريحه ديال لو بوا. واو على ريحه ديال هذه راها لا شومبر فخواد، يعني ثلاجه دخلت لها مت بالبرد. هذا البيت راه لا شومبر فخواد، راه ثلاجه مت البرد. لي بغو سيرفيس هو ثلاجه. Boucherie, nous servons le numéro 26. Boucherie, nous servons le numéro 27. Boucherie, nous servons le numéro 27. واش هذا فول قناوه ولا الفول السوداني اللي كياكلوه مقلي؟ Boucherie, nous servons le numéro 27. كسكس داري. Boucherie, nous servons le numéro 27. Boucherie, nous servons le numéro 27. Boucherie, nous servons le numéro 28. Boucherie, nous servons le numéro 28. Boucherie, nous servons le numéro 28. هاك Boucherie, nous servons le numéro 28. Vous avez fait ça? Non, je vais vous prendre, oui, je vais vous prendre ouais, une grosse. Ah, une grosse. هذا غزال حلو كيحل. Boucherie, nous servons le numéro 28. شهادة Boucherie, nous servons le numéro 28. Prenez deux comme ça, monsieur. Ouais, mettez-en deux. Et hop, C'est bon? c'est bon. هذا المخ. Avec ça, monsieur. Du foie, s'il vous plaît. الراس Oh, je vais y aller, hein. والكرعين. جو سوي Monsieur. الكبده الكبده تاع الفول تاع الرانيو. اللي زوينه ديالاش المزيانه المليحه. المزيانه مليحه شي الفول. يلا عطينا لوفو غير شويه ان ترونشا باسكو ما ياكلوهاش. Boucherie, nous servons le numéro 28. صافي بركه. Boucherie, nous servons le numéro 29. C'est lui qui paye, c'est pas moi. Boucherie, nous servons le numéro 30. الكرعين شوتي فيهم ولكن Boucherie, nous يكونوا غير servons le خرطومهم numéro يجيو 31. باسلين. Avec ça, monsieur. فواره Boucherie, nous servons le numéro 32. بيكونت Boucherie, nous servons بيكونت le ولا numéro 33. 1 kilo. 1 كيلو. Boucherie, nous servons le numéro 33. خديت الكرعين قال لي شحال كيلبس في رجله 37 ونص. شوف شحال كيلبس هذا 38.
لا لا 37 هذا. هذا 37 صافي. قطعوا لي. Mais bon. Je vais le couper. Ouais, coupe. Ouais. Oui. Ok. Le numéro 36. Ok, merci. C'est gentil. Très bien. Merci beaucoup. T'as payé? Vous avez payé. Tu es sûr? Oh non. Ah non, Le c'est numéro gratuit. 37. Allez monsieur. Merci. Je vous remercie. Franchement vous êtes adorable. Merci. Vous aussi. Vous êtes adorable. Vous êtes algérien? Algérien ouais. De quel côté? Tizi Ouzou. Tizi Akbaïli, tabarakallah. Son pote, c'est un Kabyle aussi. C'est vrai? Ouais, son vrai pote. Ouais. Boucherie, nous servons le numéro 38. Ouais, c'est mon meilleur pote. Et il est bien, il est très bien. Merci. القبايل والله هكا. يعطيك الصحة مدام. Merci beaucoup. يلا. Merci bonne journée. Bonne journée. Merci. Salam alaikum. جسمي عمري بالعز وحدي ولا تحشمي ونشوف يا الباهية قدامي والرقيب بسروعة كيف شفتوا معايا لا بوشخي ما نقولكمش une tuerie. La viande cuite sur le feu du bois, mais ما نقولكمش juste magnifique. والله العظيم je bégaye tellement que j'ai l'odeur là qui traverse mes narines là. Là je suis en kiff total. J'attends vraiment rentrer à la maison et on va bien manger. Donc, on est de retour à la maison. Comme je vous montre, on n'a pas fait de grands achats. Bon, Shrina, le blanc de poulet parce que j'utilise beaucoup. Khadit le kraïn parce que voilà, c'est l'envie. Le pain grec pour faire des grecs. Comme on dit en marocain, shawarma. Qu'est-ce qu'on a pris d'autre? Bon, des petits trucs comme ça, la pastèque, la moitié, non, même pas la moitié, le 3/4 à 4 euros. Je sais pas ça coûte combien au Maroc, la pastèque en ce moment. المهم حنا نص دلاحة ماشي النص تولوت ياك تولوت هذاك تولوت ديال الدلاحة ب 800 ريال. تتقولوا لي نتوما الأثمنة في المغرب. La boucherie, ils sont tellement sympas qu'ils ont comme tout ce qui est herbe, persil, la coriandre, la menthe, gratuit. Et voilà. On a pris quoi d'autre? On a pris les côtes de veau. باش نقول لكم انا ما كنعرفش الفرق ما بين ما بين الغنمي والبقري جو كوني با. انا كنعرف غير ناكل. وديما عند لي بوشي كنسولهم ديما نفس السؤال: شنو هذا. اوغوزمون في دي زاني باسي هكا كنت مازال كنعيط لماما ونسولها: ماما واش هذا قزبور ولا معدنوس؟ كان ديك الساعات ليبوك ديال الاميسان ما كانش واتساب. كنوريها واش قزبور ولا معدنوس بالدراع دي زاني وانا نحفظ قزبور ومعدنوس باش نعرف غير الفرق بيناتهم. المهم هادو ما بنات القرايه. سيري تحفظي. المهم تعلمنا ديك الشيء قليل ديال هاد الشيء ديال نتقداو زعما. وهو هذا 63 اورو 12000 ريال في هاد المشتريات. يعني ماشي لي كورس تسمعوا المقضيه ديال السيمانه، يعني دي بتي تريك اللي غنحتاجوهم فيت في. يعني هادشي راه شهيوه ديال نهار مثلا الكبده. وهذا خدينا مرقاز كيعجبنا حار. ميم الدراري ديالي ما عندهمش مشكل واخا حار ولفوا ياكلوا حار، ولكن بصراحه بيني وبينكم راه ما كيعجبنيش في المقله. يعني انا كيعجبني اون باربيكيو. انا قلت لكم كل حاجه فيها الفاخر كتعجبني، مي فوالا دون لي ابارتمون نا با
malheureusement. Et voilà, on a fait des sandwichs avec le pain grec. Et waouh, ماشي هناكم. جو بارطاج افيك فو سورتو جو مونطر زعما هاواي. راه ما عندكمش غير نتوما في المغرب، يلاه موتو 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 حتى حنا هاواي جات لعندنا لفرنسا بالحق صافي دي زاني ماشي غير دابا. لا لا، اول مغازا جابت هاواي هي اكسيون. يلا على نغمة هاواي المنعشة مع صهد الحال، نخليكم على خير. جو vous embrasse très très fort et à très bientôt.